Saib na, tus kwv tij no tab tom yoj kub. Muaj me me thiab, nyob teb chaws no ces yeej khawb pom kub li no tas li. Nyob zoo na, hnub no rov qab tuaj khawb kub dua. Tseem tab tom pib khawb, yuav khawb ib lub qhov no pem. Muaj kub ntau tas zog, ob yam no rau siab tas zog. Muaj ib co kwv tij khawb ib lub pem no thiab, lawv kuj khawb tau ob peb hnub no. Hmoob khawb kub nyob teb chaws Nplog na. Nom tswv txwv txwv li thiaj li tsis tau khawb ywj siab. Pem teb pem khawb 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 av pob tag li. Leej twg xav yuav cov txiv khawb kub ces yuav tus pem no, tus pem no tsis tau muaj poj niam na. Ob tug no tsis tau muaj poj niam na. Hmoob mas txom nyem tas zog, tsis muaj chaw khwv noj khwv haus li ces tuaj khawb kub li no xwb, ho tej nom tej tswv mab sua ces pais ua hauj lwm nyob nram hoob kas hoob kaus tag lawm, ho Hmoob ces tuaj khwv noj no xwb. Tuaj pug nram ub pug nram tuaj. Hmoob tseem txom nyem ces Hmoob kuj yog tias tuaj khawb tej no, lam khawb seb puas tau coj los yug poj niam me nyuam xwb, tsis zoo li Nplog. Tej no los nom tswv kuj txwv txwv kawg li, kuj tsis tau khawb ywj siab, nyiag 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 tuaj khawb ib ob nyuag lwm thiab xwb. Khawb kub nyob teb chaws Nplog na no. Peb kuj tuaj khawb tau muaj li plaub hnub tsib hnub no lawm, kuj mus tob tob tas zog li lawm thiab. Kuj tab tom tsoob tsoob kub yoj, kuj muaj kub ntau kawg li lawm. Lawv lub pem los kuj khawb txog kub lawm thiab. Khawb lub qhov no na, hnub ib nej pom ntiav ntiav ntawd xwb tab sis mas tuaj khawb tau muaj plaub tsib hnub no ces kuj mus tob tob rau puag pem lawm. Ib no cab av hauv los cuag lawv suav tho qhov tsua tsua xwb. Mus tob tob dub nciab rau puag pem lawm. Neeg kuj khawb coob coob nplawg ntiav puag saum no. Peb qhab nab, peb tuaj khawb nyob rau ntawm no. No yog teb chaws Nplog nyob rau Xeev Khuam na, yog nej leej twg xav hais tias txom txom nyem tsis muaj chaw khwv nyiaj ces tuaj nrog peb khawb av thiab. Tam sim no kuj tas lub caij 5 moos 6 moos peb los mus tsev lawm thiab. Peb tuaj khawb ze ze xwb nyob pem qaum zos, tuaj khawb ib hnub rov qab los mus xwb. Ib hnub no ces kuj tau li 10 tawm hnab 20 hnab ces ib leeg ib hnab los mus tsev. Kuj yog khwv tas zog li thiab. Peb tuaj ib zaug no ces yeej tuaj txog li 10 tawm leej coob coob rau puag nrad na. Tas zog li cov kwv tij no tuaj khawb av coob ib pab ib pab no nrad kuj yog lom zem kawg li thiab. Ib leeg ev ib hnab ib leeg ev ib hnab no los mus tag kis mam li rov qab sawv ntxov tuaj mus dua. Ib hnab no coj pes muag li ntawm ib lab no ib ob xees tej thiab, nyob ntawm hnab muaj tsis muaj.